dingah Lai Siangtho i sawk pawlpi a ding pen Late 34 a neu 18na hi in ah, tuni in ah tua mah gen ding i sawm a, sim pan in ah, lungsim kitamzante kiangah Topa hong om a, lungsim zangawpte a hon hi. A Manglai sungah, "The Lord is near to broken heart," ci se ve. Near ci, near. Nai mahmah hi ci maw. Topa in ah lungsim kitamzante tawh kineh mahmah a, omkhawm a. Omkhawm cih ciangin ah lungdam pah ding na hi sam lo. Hih lai-ah Paul in zong a na genna, note pen vantung gam tawh kigamla het lo hi, Topa Jesu in a gen zong pawlkhat om ahi ve maw. A nai khempeuh hi lo in ah, a sungah i tun ding a thupi hi a. Hih lai-ah a gen nopna, Late laphuakpa in ah, Topa tawh kinai theihna, Topa tawh kizopna a na gen nopna hi a. Tua manin ah Topa tawh i kinai hun pen bang hun hiam cih leh, lungsim neu hun ahi ve, taktakin a gen ni ci leng, lungsim kitamzan, broken heart ci-in a Mangte'n maw. En, zawlthu vai-a broken heart hi lo maw, hih pen maw. A tua zong pha veve ci ni na maw. En, zawlthu vai-a broken heart ngeite in thei dih ven. Ka laisai, ka it penpen in hong nusia cih tak ciangin ah, a it penpen, a taktak it penpen lo cihna pen a phawk kik ahi ve. Tua ciangin, aw Topa ci-in ah, Topa mah na kon lawh thei veve in. En, tua sangin a thukzaw pen lungsim kitamzante Topa in ah na na ompih hi a cih nopna. Topa'n amaute na na naih a, bek tham lo in ah, a naih ciang bek hi lo in ah, tuate pen Topa'n ah a hon hi, hi lel ve. Aman tuate save, tuate makaih lamlak in ah lampi thak lak hi a cihna hi zen hi. Tua manin ah 2021 i kalsuan nadingte ah pawlpi mi a neu a lian in ah Topa tawh kinaih theih nadingin a kisam penpen i lungsim khempeuh tamzan ding kisam hi cih thu pulak nuam hang e. December kha nipi masa in ah i hun zatna i gen, Tuiphumpa Johan in ah gamlakah a kikona Isaiah in a genkholh mah bangin ah, mual lian mual neu khempeuh to tam ding, guam thuk guam neu khempeuh vungnelh ding, lamkawi khempeuh tangsak ding. Tua ciangin ah suanghum leihum khempeuh nelsak ding a cih pen, tua suanghum leihum a cih pen i lungsim sungah a na gen, a na hi gige ve leh. Tua teng khempeuh suanghum lakah lam pai baih het lo ahi. Lampi kiphah dinga suang a kiphah pen tua tungah mawtaw pai le pai zo lo awk. Leihum suanghum lakah khen kuak tawh pai sin ve ua. A nuam het lo, i khe teng hong sun mah tawh. Tua mah bangin ah lungsim a hum, a zan dikdek lo ah Topa pai thei lo, Topa naih thei lo cihna a na gen nopna ahih manin, 2021 i kalsuan nading i neih lai nipi 51, a ni-in gen leng ni 300 le ni 60 le ni nih neih lai ve. Tua khempeuh ah i manawh ding, i kalsuan ding, i maingat pen bang hiam cih leh i lungsim khempeuh phah a, zansak a, Topa tawh tonkhawm ding cihna ahi hi cih pen thu masa in ah pulak nuam hang e. Hih pen David in ah la a na phuahna, dawng 30 le dawng 4na, a neu 18na. Hih bang hangin hong piang hiam cih tak ciangin ah, hih a pianna thu pen David lungsim tamkham zan hi cih pen kimu thei hi. Hih Late 34 a tunglam na en teuh lecin, galte i bawlsiatna a tuamtuamte khong ahi zongin, migilote ahi zongin, genna tampi tak om. Tua lai-ah aman zong complain Topa kiangah, A Topa nang kei hong teelsa hi lo na maw? A bang dia hih bang hong tuaksak na hiam cih khawng na na gen toto in ah, tua pan a damdam damdam in ah hong pai suksuk tak ciang a tawpna ciang a Pasian in amah a naih theih nading a, aw, lungsim kitamzante tawh Topa a nai na hi gige hi cih pen a na phawkna. David pen i theihsa, tuucing, a tuucin lai mah a Pasian in sathau nilh ahi ve, kumpi ding a, Israel-te kumpi ding a sathau a nilh tak ciangin a uten zong lamdangsa. Samuel masa sungah na en leucin, Samuel masa sungah maw? Nihna sungah suakta in ci. Samuel nihna, Samuel masa sungah pen Saul kumpi ding sathau nilhna hi in ah. Samuel nihna sungah Saul kumpi panin ah a lakkhiat tak ciangin ah Pasian in ah Samuel, Saul in ah nang ci in ah, Samuel bang lau lua kisa in ah kuamah gen ngam lo in ah, tua sathau nilh ding cih pen kumpi khat om lai. Kumpi ding sathau va nilh in cih tak ciangin ah kumpi pan thei leh bel Samuel dawm het lo ding cih pen thei. A ci le sa hihna tawh lau ahih ciangin ah pai sam. A yang a zuakang mah gen lo dia mah tawh biakna pia ding a pai ding hi ci in ah gen in ah, tua pen Jesse i tate kiangah pai in ah, en, a u pen Reuben te hong pai ka lai sai hoih sam ei, hih pa tha hoih ei ci in ah, amah i mitmuh tawh gen in ah, a yang Topa'n a banban in ah nial, hi kei, hi kei, hi kei ci, ci ciangin ah a ta ding bei ta amah mai ah, amah ka lai sai, kuamah hi kei ci ve, nang ta dang nei lai maw a cih leh, gamlak ah khat om lai. David neu lai ve, tuucing a a kizat. A yang a tua bang pai tak ciangin ah hih pa hi na ci lian in sathau nilh. A yang David na kiphasak het lo. David na kiphasak lo, kiniamkhiat in ah, aw, kei sathau nilh ci in ah, a pa Saul thu mah mang in, a ute galkuan in a om tak ciangin ah an khawng va puak. Tuucing ding a Saul mang sem in tua panin ah a ute kiangah a paina tungtawn in ah Pasian in galkap liante i zawh loh Israel mite a toto Philistine, Palestine-te galhangpa Goliath a na that zawhna pen Pasian i sathau nilhna ahi a. A yang amah lungsim tamkham zan cih hi zen ahi ve. Hih thu pen ei zong khat veivei ciangin ah, a Pasian um hi lo ka maw, kei ka tapi tawh suah zawh kum 30, kum 40 pha cih pawlkhat zong ngaihsun kha mai ding. A yang a tuate lungsim tamkham zan lo ding cih hi peuhmah lo. David a neu lai a Pasian sathau nilh mah hi. Pasian sathau nilhna hang tawh khangto hi. Kumpi za dong hong tuto mah hi. A yang lungsim tamkham zanna hun na na nei a, tua pen bang hun hiam cih tak ciangin ah, amah ci le sa in a zawh ciangin a lungsim ngaihsutna Pasian lam panin ah kihei in, ci le sa ngaihsutna tawh a kalsuan tak ciangin Pasian in lungsim tamkham zanna na na pia hi. Dena Lai Siangtho tawh kituak in ah, Late 51 a neu 17na bang ci hiam cih leh, Pasian santheih biakna pen lungsim kitamzan ahi hi, ci in ah David kumpipa in na na ci kik lailai hi lai ah. Pasian aw, a kitamzan, a kisik lungsim na simmawh kei ding hi. Topa aw, kei a kisik takpi kai maw? Hong pampai ken a na ci a thu a na ngetna hi zen ahi ve. Bang hang hih ngen hiam cih tak ciangin ah, Samuel masa a lian 11, 12na sungah en leu cin, David bang hang in ah lungsim tamkham zan cihna thu teltak in ah om ding a. Tuni a i gen nop pen David kumpi hi, Pasian in lamto sangto mahmah ta. A yang ci le sa lungsim ngaihsutna tawh a kalsuan tak ciangin ah Topa mai-ah siatna lianpi bawl a, mawhna lianpi bawl kha a, khialhna lianpi nei in, a yang kei khial ing ei ci in ah, amah le amah kineu sekin, a piang nawn keng ci in ah kihem peuhmah loin, Topa khial mah ing ei, mawh mah ing ei ci a lungsim tamkham zan a Topa mai-ah a zot kik ciangin, Topa in ah amah a na sanna thu ahi hi. Tua manin ah Late 51na sungah na sim leucin, David in ah a neu 5na bangah, ka lai Topa, kei ka neu a kipan ka nu gil sungah om lai peka mi mawh hi lo ka maw ci-in ah, a mawhna kiphawk lua kisa in ah, tua a khialhna pen tua ciang bek hi kei vaw, kei ka nu gil sung pek pan ahi vaw, mi mawh hi veng aw ci-in ah, a mawhna, amah a kiphawkna a na genna. Tua manin ah hih lai-ah 2021 i kalsuan nadingte ah Topan gualzawhna hong piak theih nadingin i phah ding pen i lungsim khempeuh tamzansak a, i lungsim khempeuh Topa mai-ah i phah ding a kisamna David kumpipa i nuntakna tungtawnin ah tha a kipia nuam hi hang hi. Dena i gen mah bangin Samuel masa a lian 11, 12na en leng, Prophet Nathan David kiangah hong pai. Kumpipa, a cih leh kumpipa zong, ka laisai, bang hiam lawm, bang thu bang la om hiam ci-in ah a gen tak ciangin ah, ka laisai, hih thupiang hong ko nuam hi a, hong tai hi ngei. Ka vengte hi ve aw. Amah hau mahmah in, tuu le kel bawng tampi tak nei in, ni khat zin nei in, a tua a tuu le bawng teng go lo in, a lam gal ah om meigongnu i bawngno khat laksak in ah, tua tawh tua lengla na na do ve aw, cih tak ciangin ah David nak heh lua, ka gam sungah hih bang mi om maw? Thah ding hi, hi lian. Tua ciangin ah Nathan in ah, kua hiam? Lo, David in ah, kua hiam? A cih tak ciangin ah, kumpipa, tua pen nang na hi ve, ci lian. Nathan zong hang ka sak veve hi maw. A yang a han dan bel, dena ci bangah gen pah ngam lo sam maw, aman zong tangthu khat tawh phuak in ah gen ahi ve. Tangthu hi dan a om hi ve aw ci-in ah. Amah gam gensiam cih pen tua dan khawng e. En, tun gam gensiam keng la, David kumpipa kiang, kumpipa nang mawh cei ci leh za nuam lo ding. Ei zong i mawh i khialhna khawng kiko leh kiza nuam lo ei ve, mawh mah hang, hoih lo mah hang mah tawh. A yang na, nang pen na mel hoih ve aw ci leh pen i hoih lo lam thei napi-in ah lungdam se mihing lungsim. Tua ciangin ah Pasian in zong a mizat Nathan pilna pia in ah, tua dan in ah, David kumpipa a khialhna a gen tak ciangin ah, David kumpipa lau lua. A bang hi a ci. Kuamah theih loh ding a ka hih loh maw, kua kuan thei lai zang ci. Mawk ta hi ve. Samuel masa lian 12na en ni maw. Samuel masa lian 12na sungah. Na kha lo, ken hih sungah hong koih lo in ah, a lot ngah ding a ka cih yau hi in ah. In Topa Jesu, Pasian in ah bang gen hiam cih leh, nang na simtat a, ahi zongin ah, nang na hihna khempeuh kong pholak ding a, nitangah ken hong thuk kik ding hi, ci zen ahi ve. Samuel masa lian 12 sung na en kik leu cin. A hang pen bang hiam cih leh, David kumpipa in ah, kumpi hih ta, nuamsa ta, tu i i a in ah, hih ding thei nawn lo ahih ciangin ah, cim hang e, an nek ding tawh gilvah e ci-in ah, kumpi inn pam ah lamsiauhna khat zong bawl hi se ve. In kumpi inn pang tengah lamsiauhna bawl in ah lamsiau a pai leh, a mit zong pil hi ding hiam thei khang mah tawh. En leh, bang hiam mah ci-in ah, tel muh mahmah ta. Hia aw e ci-in ah. Man blue belt nei nai lo ngel ding ven. A koi ciah diam thei ken ah. A nasemte sam in ah, ua taka ka muh khat. Deih veng aw, hi mawk tai ciang. Kumpipa hi mawk ciang, kumpi thuneihna hi mawk ciang ah. A nasemte tai pai in ah, tua. A va pai uh a, a va lak uh leh. A nasem, a galkap mang, Uriah i zi na hi. In, tua tak ciangin ah, aman, deih hi mawk ahih ciangin ah, kumpi thuneihna cih pen, Kawlgam khawng ah zong tua bangmah. In, leitungah, a koikoi ah tua dan pian. Themkhat, mun sangah a om khate pen, a damzaw in ah, nuam a sak tak ciangin ah, hih, mawhna khialhna hong lut thei mahmah hi. Tua ahih manin ah, Paunak sung khawngah, a gen, thuhilhna sungah a na genna, mihingte gilvah tak ciangin ah, ci le sa lunggulhna siatna, piangsak hi ci zen ahi ve. Gilkial hen la hi leh kiphawk lo dan ahi ve, i gil mah thupisak in. Kawlgam lam, inn lamah, i Khamtung gam khawngah i gilkial laitakin ah, mawhna khialhna pen tawm mahmah ahi ve. In Kawl kumpite in zong thei hi ding hiam maw? In Kawlgam ah, gilkial hen, tua hi leh amau tua teng tawh buai dingin naingan yi lamah bangmah hong hih thei lo ding cih zah dongah ngaihsun in. Tua dan khawng, leitung thupiangte ah om. In thu um mite sungah zong tua bangmah. In kumpi dinmun a ding David kumpipa zong galkuan nawn lo. Bang hang hiam cih leh amah hau ta lian ta in ah galkapte zong muanhuai ta ahih ciangah galkuansak in. Uriah zi a muh tak ciangah a nasempa zi cih thei gegu napi in ah, ci le sa lunggulhna in zo in tua tawh na na mawhpih. Kuamah thei lo. A nasemte zong, no, na kam uh, mask na thuah uh. Coronavirus pen lo maw, mask na thuah uh. Pau thei lo ding cihna hi mawk ei ve. Tua amau teng zong pen, kumpi thu ahih ciangah gen ngam dek suai lo ding. Kuaman theihpih vet lo. A yang Pasian in na thei in, prophet Nathan, kamsang Nathan na na zang in, Nathan in va pai in a gen tak ciangah, ka laisai ci-in ah, a neu 10na ah, prophet Nathan a gen khit tak ciangah, tua ciangin Topa tungah amaute kiko uh a, kote ka khial khin uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa nusia in Baalte le Asherah na ka sem uh hi, ci-in ah na na kiko uh hi. Tua manin ah na khawl uh, Samuel nihna. Samuel nihna hi zaw in ci, Samuel masa hi zaw kei, tua ka, dena ka gen pen maw. Ka Lai Siangtho tuni a ka et pen. Samuel nihna a lian 12, a neu 9na hi zaw. A neu 9na, a neu 13na, David in Nathan kiangah, Topa tungah ka khial khin hi, a ci hi. Tua ma dena ka gen pen a neu 9na ah, ama muhna ah a sia gamta dingin, bang hangin Topa thu simmawh na hiam, ci-in ah prophet Nathan in ah David na na gen. Nang hih bang na na gamtat ngam ding, Topa bang hang simmawh na hiam? Topa in ah mi siangtho a hong teel khit ciangin, Topa um ing e, muang ing e ci-a Topa mai-ah teci i pan khit tak ciangin, a hoih lo na i sep leh tua Topa mai-ah, Topa simmawhna ah a zang hi gige hi cih pen hih lai-ah kamsangpa in ah a Topa David kiangah na na gen hi. A yang ah David tua thu teng a zak tak ciangin ah na sa lua mahmah in ah, khial mah ing e ci-in ah Topa kiangah thum in, prophet Nathan kiangah zong, Topa mai-ah ka khial hi ci-in ah a gen tak ciangin ah Pasian in na na dawng kik pah in ah, tua ciangin Nathan in David kiangah, Topa in zong na khialhna koihkhia zo hi, nang na si kei ding hi, na na ci. A mawhna, a khialhna pen, a kisikta pen prophet Nathan in zong tel ahih manin ah Topa in ah Nathan tungtawn in ah na na hopih pah in ah, Topa in ah hih pa bangmah ka ci kei ding hi, ci-in ah. Ahi hang, 14na, 15na en leng, 14na ah, nang sung panin ah a piang na naungek si ding hi, a ci hi. Nathan kamsangpa in bangmah a thei hi tuan lo ve man, a yang ah Pasian in ah a gensak ding a na gen tak ciangin ah David pen piapia vut ci-in ah bangmah cih theih nading om lo. Tua manin ah Pasian in a it a tate tai hi ci-in ah Lai Siangtho sungah a om. Bang hang a tai? A khialh ciangah a tai zel ahi ve. Tua manin ah tuni-in ah Pasian a it a tate in a kikhial theih mah hi, a kimawh theih mah hi. Ahi zongin ah tuni-in i mawh i khialhna om khak zenzen leh tuni-in ah Topa, khial ing ei, mawh ing ei, i cih ngam ding a thupi hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah kisikna lungsim cih pen a thupi mahmah hi. Mihing pen a khial thei lo kuamah om lo. A khial lo kuamah om lo. Khial lo a kisette nangawn lungsim ngaihsutna a khial lua hi zen ahi ve. Lungsim ngaihsutna bel kuaman mu thei lo ahi ciangah maw taw. Thu gen themkhat sau leng bang, bang a le gen gen. A kam in bel gen lo lungsim sungah maw taw. I zakzak sai lo maw. I neu lai i thei lo maw. Lungsim sungah ci ahi ve maw. Kuaman bel hong theihpih lo. Ka ci ciang lungsim khialhna om thei lua. Tua manin ah nisimin ah Topa mai-ah lungdam ko tawntung in ci-in ah Philippi lian 4 sungah Paul in a na gen pen, khialhna tam lua ahih manin ah tuate melh nading, tua khialhna om loh nadingin ah Topa aw, nangmah tungah lungdam ing ei, hoih si cia i cih cih nak leh tua khialhna pen a kigen man nawn ding hi nawn lo. Tua dinga Topa in ah hong deih hi. Tua manin ah David kumpipa a lungsim tamkham zanna hih lai-ah en leng. Late 51 a neu 2na en lecin, ka khialhna panin hong silsiang kikiuh inla, ka mawhna panin kei hong siangsak in. Thungetna tawh la na phuak hi zen hi. Tuni-in ah zong khial kha mah ni teh, mawh kha mah ni teh, kuaman hong theihpih kei inteh. Na lungsim sungah, na ngaihsutna sungah kuaman hong theihpih lo hi. A hiang Pasian in thei hi, Pasian in mu hi. Tua manin ah David kumpipa bangin ah kisikna lungsim i kisam a, tua kisikna pen lungsim tamkham zan kisikna ahi ding kisam hi cih pen hih lai-ah hong pulak nuam ka hi. Na lungsim na kitamzanna le Topa mai-ah, aw Topa, khial ing ei, kei hong silsiang in, ka mawhnate panin kei hong siangsak in, ci-a thu i nget ding hi zen ahi ve. Ok. A lina ah, Late 51 a neu 4na ah, nangmah tungah khialin nangmah muhna ah a sia ka gamta khin hi. Hi zen ahi ve. Mite muhna hi peuhmah lo, Pasian mai-ah. Dena i gen ngaihsutna tawh i sep i bawlnate, i kampau mupaunate, i phunnate, i sepna pawlkhat zong hi lai maw, tun David bang a sepna hi ve. Kuaman theihpih het lo, kumpi inn sungah thupiang. Hih kumpi inn sungah thupiang i cih leh, tulaitak zong ei kumpi inn sungah thupiang tam mahmah hi ve maw. Kuamah theihpih loh tampi tak om lai. Thusim tampi tak om, kumpi inn cih ciangin ah thu hoih vive gen ding na sak uh leh na hi dek suai lo. Thusia tampi tak zong om thei. White House na mit in ah na mu dandan uh hia? White House a gen nuam bek hi lo na, na inn sung zong hi lai ve. Nang kumpi sepna hi mawk hi ve. Na innkuan sungah maw, single te, kei ci ni na keng na ci leh, nang zong, nang na ki-ukna sungah single te kuamah lut tuan lo maw, tu tungah pen. Bang ci leh, dena kong gen mah banah, mawhna pen nam thum bekah piang thei ve mihing sungah. A masa penpen dena i ci bang, lungsim ngaihsutna a masa a piang hi na, tua tungtawn in ah kam panin ah genkhia, tua panin ah khut tawh sem. Tua i sep a kilat tak ciangah mite in ah, hih pa hoih, hoih kei ei, ci a kithei bek hi na, lungsim sung ciang bek kuaman thei peuhmah lo. A hiang a thei Pasian hi cih pen tuni in ah hong gen nuam ing a. Tua manin ah David in ah hih lai-ah, nangmah tungah khialin, hi zen ahi ve. Kuamah tung hi lo hi maw, mi na gensiat nopnate zong Pasian tungah a khial na hi gige hi ve. Mi khat mawh kha mah inteh, khial kha mah inteh, a hiang gen dah lel in. Bang ci leh tua pen nang na genna hangin ah Pasian tungah nang a khial a suak thei hi cih pen tuni in ah a kipulak nuam hi hang ei. Tua ciangin ah Pasian tung bek tham lo in ah Pasian muhna ah hi zen ahi ve. Pasian muhna ah a sia in gamta. Tua manin dena Samuel in ah ama muhna ah a sia gamta dingin bang hangin Topa thu simmawh na hi hiam ci-in ah David a na taina. Tai ngam hi mawk ahi ve. Bang hang, amah Pasian nasem ahih cianga nang hih bangin na gamta ngam pen bang hanga tua pen Pasian na simmawhna hi, hi zen ahi ve. Tua hi ciangin ah thusia lasia khat peuhpeuh i nuntakna ah i vaihawm khak leh Pasian tungah a khial masa i hi a, Pasian mai-ah a gamta khial i hihna thu David in ah teltakin ah hong gen hi. Tua ahih ciangin na thugenna ah nang na thutang a, thu na hong khenna ah pau nading bangmah om lo hi. Hih pen confession ci-in a Mangte in ah, Topa, na cih bangbang hi, man lua ci hi ta hi ve. Kisikna lim, lungsim kitamzan ahih nak nak leh Topa mai-ah i pau ding khat zong om lo cihna hi zen hi, hih pen. I tel thei tam maw? Khial i kisak leh Topa aw, ka cih ding khat zong om kei hi. Hi zen hi ve, pau nading bangmah ka nei kei. Tua bang a piang pen nang thu hi, ci-in ah David kumpipa in a gen hi ve. Pasian in hehpih, nang bel si kei ni ci, ahi hangin ah na tapa si ding hi, ci-in ah gen. Aw Topa, hong hehpih lai in, zong ci ngam nawn lo hi mai ta. Ahi ding mah hi Topa. Ka mawhna lian lua hi. A mawhna phawk ahih ciangin ah, Topa, na thukhennate bangmah ka gen ding om kei, pau nading khat zong ka nei kei, ci-in ah confession aman pulak ngiat hi. Tuni-in ah lungsim kitamzan lungsim pen Topa mai-ah i mawh i khialhnate i sun tak ciangin Topa thukhenna pen lungkim taka san theihna, Topa aw, ahi ding mah hi, cih theihna hi zen ahi ve. A neu thumna tun hong pai panpan mah tawh. Bang hangin a neu thumna hong nunung kai ciang hiam cih leh, i tel theih nadinga i sianpiahna a nop dinga maw? Bang hang hiam cih leh, ka thupalsatnate ka thei a, ka mawhnate khempeuh ka phawk ngitnget hi, ci-in ah David in gen ahi ve. Mi tampi takte in ah i mawhnate theih mah, ahi hangin ah Topa mai-ah i sunkhiat mateng, Topa thukhennate tungah, aw, hi mah e Topa, na hi cih pen ahi ding mah hi cih pen i cih masang siah pen mawhna kisikna pen a mana mawhna kisikna hi lo. Mawhna phawk kik ing i cih pen phawk kikna taktak na hi nai lo cih pen hong gen nuam ka hi ve. Tua manin ah David in ah a mawh a khialhnate kamsangpa in ah a pholak tak ciangin ka laisai, Topa, ci-in ah, a thu in ah gen leng, kumpi khat in ah tawh neih theih luat ahi ve. Ahi hang, hiah a mailamah na sim leu cin, hih Samuel nihna a lian 12na sungah na en leu cin, nang zi na deih leh nang a tampi tak kong pia ve leh ci-a Pasian in ah na pia, na gen hi ve. Bang hangin ah hih bang gamta nei hiam, hi mawk ta ahih ciangah mawhna khialhna cih pen thuman lohna tungtawnin ah sepna bawlna khat peuhpeuh na hi hiau thei, a nengno khat na hi thei. Aman zong bel mawh kisa lo phot ding ahi ve. Tua hangah sem ngam hi phot lel ding. Tua manin ah mihingte nuntakna ah man i kisakna tawh i kalsuanna khempeuh zong na man lo thei hi cih pen hih David kumpipa nuntakna tungtawnin ah i mu a, kei man lel ing e i cih leh Pasian tawh i kisit ding thupi hi. Pasian muhna ah man maw, man lo. Pasian in dik hong sa maw, dik hong sa lo. Tua pen a thupi ahihna. Tua manin ah Pasian muhna ah khial a, Pasian muhna ah mawh i kisak leh, i kisit ding a, Topa, nong thupiakte palsat kha ing ei. Tuate ka mawhna hi ci-in ah kithei ing ei, ci-a mawhna khempeuh phawk, phawk cih ciangin ah theih ciang bek hi lo. Dena i sim a lian 51 a neu 2na ahi zongin, a neu 4na ahi zongin, Topa, ahi ding mah hi ei, nong thukhennate ka thuak ding mah hi ei, cih ngam ding. Tua pen confession. Tua ahih naknak leh tua pen Topa deih lungsim tamkham i cih pen tua hi. Tua lo a bel a, Topa, nitak a i thungetna, Topa, tuni ka mawh ka khialhna teng maisak in. A neng tongtong gen nawn lo in ah, ka kam tawh ka khialhkhakna, ka ngaihsutna ka khialhkhakna zong sit nawn lo, ei le ei zong sit nawn lo na, a tua teng nitak lup dei cianga ihmut zong suak pian ta i cianga i cih yau bek tawh pen lungsim kitamzan thungetna hi lo hi, ute naute. Tua maninah na nuntakna sungah kampauna, gamtatnate pen i lungsim ngaihsutna tungtawna hong piang hi a, tuate pen mite na thukhenna, aw hih pa pen a tua gamtat ahi cianga hih pa pen na gu ahi cianga gu ta ahi ve leh kici ahi ve. Tua cianga hih pa pen mi that ahi cianga mi va that tak cianga mi that cia kiciamteh bek hi na. A yang Topa Jesu ah pen tua na hi lo. Na lungsim sungah mi muhdahna tawh net leh nang a that khin, mi na na deih gawh leh a gu khin hi mawk ta ahi cianga, tuninah Pasian mai-ah mawhna a peng thei ding khat zong om lo. Tua maninah Roma a lian 6 sungah a neu 23na a sungah Paul inah Pasian mai-ah midik khat beek om kei hi a cih pen hi ve aw. Tuninah kuamah nang a kipan, kei a kipan kuamah kuamah peng thei lo hih mawhna khialhnate nisiminah eite inah i bawlbawl a, tua pen i lungsim ngaihsutna sungah bawl a, tuate khempeuh dena Paul, David inah a gen mah bangin, Pasian nang tungah a khial hi ngei, Pasian nangmah mai-ah a mawh hi ngei i cih theih ding. Tua khempeuh tawh Topa mai-ah lungsim kitamzana i lui naknak ah leh Topa in ei hong hawn inah, Topa in i gei-ah om in hong kalsuanpih a, 2021 i kalsuanna khempeuh pen Topa minthanna hong suak ding hi. Tua maninah Late 147 a neu 3na, amah in lungsim kitamzamte damsak a, amau meimate a tuamsak hi. Hi zen ahi ve. Tua maninah tuninah Topa in a nate hong pai in cia hong sam inah hong sat beh ding na hi dek suai lo ei aw. Pawlkhat pen bel mawh khit cianga lau ei ve. Aina ka laisai hi mawk ei cianga kei bang hong ci tam maw cina lau ina. Topa in na mawhna na phawk leh tuninah na lungsim hong damsak ding, mawhmaina hong pia dingah hong sam ahi lam tuninah hong phawksak nuam phapha ing. Tua maninah tua siatna hanginah natna satna na neih leh zong tuate hong tuamsak ding, hong damsiangsak dinga Topa inah hong deih ahihna tuninah hong phawksak nuam ing. Tua maninah Isaiah kamsangpa inah hih banginah na na gen hi. 57na a neu 15na en leng saupian ahi cianga nihna hong khen ing inah, bang hang hiam cihleh a sang, a lian, a nungta tawntung pa, amah min siangtho ahi pa in hih bangin ci hi. Kei pen a sangna mun le a siangtho munah ka om a, a kiniamkhiat mite lungsim le a kisik mite lungsim a thakhausak kik dingin kisikna le kiniamkhiatna lungsim a neite tawh zong kei ka omkhawm hi, ci-inah kamsang Isaiah tungtawninah Pasian in Israel mite na na hopih a, bang hang hiam cih leh Israel mite pen kihisak thei mahmah, kiphasak thei mahmah. Bang hang, a bang hiam kiphasakpih cih leh hoih bilbel ahi ve, kiphasakpih pen ko pen Pasian teltuam hi ung ci hi mawk ahi ve. Pasian teltuam hi ung ci-inah, a hianginah Pasian teltuam pen kiphasakpih in, Pasian teltuamte nuntak bangin a nuntak loh tak ciangin Pasian munah Pasian in tawsat zel, Pasian in tai zel, Pasian in sal banginah a koih zelna Israel-te na na phawk kha lo. Tua maninah Pasian inah no pen Pasian ta hi mah uh teh, a hianginah na kisik kik kei uh leh a cih ngiatna, na kiniamkhiat kei uh leh a cih ngiatna pen Pasian tate, Pasian tel i cihte pen nisima kisikna lungsim nei hamtang dinga, kiniamkhiatna lungsim tawh kalsuana, lungsim kitamzan lungsim tawh nisiminah a nungta dingte hi hang cih pen tuninah a kiphawksak hi hang. Tua maninah 2021 i kalsuan nading khempeuh ah Pasian mai-ah le Pasian tungah kisikna taktak nei a, kiniamkhiatna le lungsim takpi tawh Pasian a pia, ahih kei leh Pasian a bia zo kim i hih ding tuninah a kihanthawn hi hang. Tua Pasian mai-ah, Pasian deih, ahih kei leh Pasian lungsim tawh kituak biakpiakna a pia lungsim pen lungsim dang hi peuhmah loin, Topa aw, ka ginat lohnate ci-in ah i mawh i khialhna khempeuh pulak a, Topa mai-ah biakpiakna i lui nak leh Topa in i biaknate hong san bek tham loin, Isaiah kamsangpa tungah a na genkhawm mah bangin, i mawhna khempeuh hong maisak ding a, i natna khempeuh hong damsak ding a, 2021 kumin ei a dingin ah thupha bangmah tawh teh zo loh kum hong suaksak ding hi cih thu tuni-in ah a gen hi hang. A za ngai khempeuh Topa in ah thupha hong pia hen la, Topa deih banga Topa maipha a ngah biakpiakna a lui a tate mimal kim hong suaksak ta hen aw.